Setyembre dirimula na yung tsup na ning ating nyam-nyam. Kindalampan kita na ladeng paro, kikislap, kikildak din sa laking nalundong. Light of lights ning orchids garden, umpisa na nalang pasla. Ipagmaragol lang doon ding sulungin ng daking kanta. Pining, kids, screech, mamalis sa sadyada, nalading karelang babi. King mangyaman at marutong galechon, nakal na pipila at sasali. Tune pinaliwaing kapas, juan, king baryo na mapungwan. Masayayaing everyone, kakalingwaning sablang sigalut. Kain ka para sa salbaging lugut, king gusunin barang mekong natiyuing kapanayan. King banyatanin kalapang abus, ni meto si Kuban. Kabidang taong dakal muna mangkikislap pasulong niyayaliwang pamanang di alvenueda at subipu. Ing bisita ta sadya danedeng kaya na kananduan, maging patutuking kapanayan mental apang nabo sa paratang. Denga nagmagumpisa ng pitpitan, deng tansan para king karoli. Galaksing magkanta ka rin balang bale. Anak mano matwa tsunela matula at masaya, inipas ko tsunetin malapit na. Tsunetin aliwain kapas juan, king baryo ng apungwan. Masayayaing everyone, kakalingwaning sablang sigayut. Kale ka para sa salbaging lugut, imbusunin ba na metong natiyuing tatanayon. Impanya taning galatang apus, ni meto si Kuban. Tune pinaliway kamas juan, king baryo na napungwan. Masayayaing everyone, katalingwaning sablang sigalut. Kale ka para sa salbaging lugut, pipuso ni parang neto metiyuing kapanayan. Ingkanya